Hrơi anai hrơi Khua tal 21 amăng thun đăo, amăng hrơi pă, tơnol 27. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Matthêô, črăn 24, mơ̆ng glông 42 truh pơ 51. Anŭn gih dŏ krŏng bĕ, kơyuadah gih ƀu thâo hrơi hơgĕt Khua rai. Krăn bĕ tơlơi anai. Tơdah pô sang thâo hơbĭn pô klĕ dăp mơ̆t mlam, sĭt ñu dŏ krŏng, ƀu brơi ôh arăng khuer sang ñu. Gih tui anŭn mơ̆n. Prăp rơmet bĕ, kơyuadah Pô Ană Mơnuih amra rai lơ̆m mông gih ƀu ang rơmang ôh. Anŭn hlơi pô ding kơna hơĭn hăng kơhnâo, pô anŭn pơdŏ brơi wai ƀing pô mă bruă amăng sang, kiăng kơ pơpha asơi huă añăm ƀơ̆ng djơ̆ mông brơi hrơi. Mơyŭn mơak kơ ding kơna anŭn, lơ̆m pô ñu rai hăng ƀuh ñu glăk ngă tui anŭn. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô ñu amra pơdŏ ñu wai lăng abih kông ngăn ñu. Samơ̆ tơdah ñu ding kơna sat anŭn pơmĭn amăng lăm: Khua kâo kaih rai. Laih anŭn taih gŏp ñu hăng mơñum ƀơ̆ng tŏm ƀing măt tơpai. Khua ding kơna anŭn amra rai djơ̆ hrơi ñu ƀu răng, amăng mông ñu ƀu thâo. Hăng pô sang amra pơčơlah ding kơna anŭn, brơi ñu dŏ hrŏm hăng ƀing ngă mă. Ƀơi anŭn amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Khua Yang Adai Yêsu Khua. Hrơi anai amăng hrơi pă anai hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai tui ơi Matthêô pô mơyang ñu čih mơit. Tơlơi Khua Yêsu ñu kiăng kơ ta răng, kiăng kơ ta thâo krŏng, kiăng thâo iâu laĭ, pioh mông iâu laĭ. Sĭt yơh mông hrơi, hrơi pin ñu rai čuă ta, ta ƀu thâo. Samơ̆ mông anai ñu laĭ mơ̆ng hră hiăp kiăng kơ ta thâo čang rơmang ta pô dŏ krŏng iâu laĭ nanao. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu Khua ñu laĭ tui anai: Hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn Khua kâo kaih rai, hăng ñu mă bruă tui hloi pô drơi jăn pô, samơ̆ djơ̆ mông ta pơčang rơmang ñu plŭt rai, anŭn ta lu tơlơi ta ngă ƀu gôp ôh, ta amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Mông anai rơkâo Khua Yang Adai Yêsu Khua iâu laĭ brơi hăng pioh djŏp mơta tơlơi iâu laĭ ƀing gơmơi, lu tơlơi ƀing gơmơi tơnap tơnong, kơƀah mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, kơƀah mơ̆ng bruă ngă. Jao ih rơkâo ih iâu laĭ brơi đăm pơpŭ pơpŭ pơhiam. Bơni hăng pơang kơ Khua Yang Adai.